Kulumak lishabil esili kakwa Jesucristo hois ibaom San Mateo. Eblis hun la hojit solom koeb Galilea sash eni tsuli ke taklaquish bani Jesús. Utnakeri lero kesh lokoni aban kwanke sashankap ink ahkui keshpa. Kijilok li Jesús chishkatkep kiratinaheb utkishje. Kebilkuechish hunil likwankilal hosa chosha huakwisaruchichoch. Ayukesh bi utkeomakeb chokin solom chishunileb itenamin. Te kubsieb sha sash kabali kyukwabeh rikaholbeh utisantil musiqeh. Utkutumak chirueb shpabankil chishunil lisheshin taklakui. Chenawak naklain kwankin erikin chishunil likutan toxarosojik lirochichoch. Ratin likakwa Sai le chote ta sa